Kardom, pini Newsfast Karbi Anglong abirta thanji abang neli Sami Sonali Rongpipi. Aphrangsi birta athipi pen arju-ik tha. Non malom Kheroni adung arai nampi ingnar rat aphan kapado sojo. Council pen eviction ji pu Rongpangthir arong APHLC asong japo adim kahumri dam. Judicial Court aphan kaprek adim peksi keme. Khatkhati naka checking bom ahut 4 quintal ganja police atum kenepdun long. All Karbi Anglong Town Committee Employees Association ningkan esek amei kangni. West Karbi Anglong Kheroni South Thanren charlo Kheroni adung arai non malom nampi ingnar rong arlo kelut pakpak ajok hem rit, kheti meti, hem kiri ahormu kapanahok lapen rat atum aphan doso jo-an pinlo. Bangso angbong pen Bogorighat, Kisan Bosti, Prilo, Phelangpi, Das Bosti, Maimaro, Rainama, Maj Bosti malom chiklo ejon anta soselo. Bonsitame non anta Forest Department asakhi ahin pen kiplung ponji aphan thangnat kamatha pon avelang. Lapen wildlife atum chingki pen kekhangji aphan hang ponpe pusi rong asor ning kithi chepaklang. কাটি তাৰ পিছতে নাৰিকল গছটো কিমান ভাঙিলে, ইমান ভয় খাইছো, মানে ভয় বোলা বস্তুটো মই ৰাতিহে বুজি পালো। ঘৰৰ কিবা ধান চাউল কিবা খাইছে নেকি? ধান চাউল মানে ইয়াতে 1 কুইণ্টেল চাউল আছিলে, 25 কেজি ইয়াত আছিলে দুটা বস্তাত, আৰু এয়া দেখিছে নহয়, 50 কেজিৰ এয়া বস্তা আছিলে, আনা থৈছো, আনি পেলাই থৈছিলো, যে সময়ত আমি নাপাওঁ চাউল, এই পাইছো, থৈছো ইয়াতে আনি পেলাই। আৰু এই মানে আমাৰ মানে শহুৰেকৰ ঘৰৰ পৰা 25 কেজি আনিছিলে, মানে গোটেই মানে 1 কুইণ্টেল আছিলে, 1 কুইণ্টেল মানে চাউলটো দেখিছেনে? ৰাতিপুৱা আহি মানুহকেইজনী মানে বুটলি থৈছে ইয়াতে। এয়া চিনো আছে চাওক, মই কৈছো, মানা কৰিছো, আপোনালোকে নুবুটলিব, আহিব। কোনো তৰফৰ পৰা মই হেল্প পোৱা নাই। মই এই যে টিচাৰ, মই এই যে BLO, না প্ৰশাসন তৰফৰ পৰা হেল্প পাইছো, না কোনো ফৰেষ্ট ৰেঞ্জাৰ, না কোনো পেট্ৰলিঙে মোক হেল্প কৰিছে। আচ্ছা, এই অকল মানে ঘটনা সংঘটিত হোৱাৰ পিছতো বন বিভাগৰ লোক আহিছে নেকি এতিয়া? কোনো অহা নাই, মোৰ লগত এতিয়ালৈকে অহা নাই। সম্পৰ্ক কৰা নাই। এনে হ'লে ফোন কৰিব, কিন্তু ভাইটিয়ে ইমান কষ্ট কৰিলে, তাৰ পৰা তেওঁ ঘৰৰ পৰা ফোন কৰি আছে। তেওঁলোকে জাহা তাহা নম্বৰ দিয়ে, মই নম্বৰ পঠাইছো, আপুনি হেৰি কৰক, হে, ফোন কৰক, আমুকক তামুকক। আৰে, আপুনিহে ৰেছপন্স ল'ব লাগে। তেওঁ বোলে আকৌ বোলে সেই ক'ৰবাত হাতীশালত সোমাই আছে বোলে, আহিব নোৱাৰো, বেলেগক নম্বৰ লওক, হাতীশালত সোমাই আছে, তেনেকা বুলি কৈছে ৰেঞ্জাৰে। মইতো সেইটো নাজানো, কিন্তু ভাইটি কোৱা মতেহে মই কৈছো। মই নিজে মানে কথা কিন্তু এতিয়ালৈকে অহা নাই। মই পালেঙৰ তলত সোমাই আছিলো, তেওঁলোকে ফোন কৰিলে মোৰ মানে স্ক্ৰীণটো মানে লাইট জ্বলি যায়। তেতিয়া কি কৰিব? লাইটটো জ্বলি, হাতী ইয়াতে আছে, লাইটখন দেখা পালে মোকতো মাৰি পেলাব। মই মানে লাহে লাহে চাই চাই যেনেকা মানে আমি বিহাৰী কথা পাতিছো আৰু ভোজপুৰীত লাহে লাহে কৈছো আৰু। কিন্তু ৰেঞ্জাৰত মোৰ খুৰাই কৈছে, "আপুনি BLO, আপুনি থানাত ফোন কৰক।" আৰে, মোৰ এতিয়া প্ৰাণ যাব ধৰিছে আৰু মই থানাত ফোন কৰিম নেকি? কেনেকে কৰিম? মইতো তেওঁতো ভালদৰে বুজাই দিব। Kheroni pen Rensing Teron, Newsfast Karbi Anglong. Diphu Lumding Road GMN Training Center adung kedo Rongpangthir arong kedamtang nini nithom aphrang longle alam ke aputhak APHLC atum kachini damji aphan pini adim along an kahumri dam. Judicial Court aphan Council atum allotment pipe akosi netum rong keseng. Lapen bangso alam aputhak Land and Revenue EM Amarsing Tisso aphan allotment aputhak pajir-etlo seta CEM Tuliram Ronghang kopine kachingvailone Joint Secretary patok rong ajok nonke eviction alo si nangpale rong pusi hadak arat atum pen chethan pon. APHLC atum bangso alongle along methang Karbi akhei penak apot khei kachinghon ra padonang, athe Kheroni along ason kaprek akhei atum cheraidet aphi ta ningke Council pen eviction klem ponpe lapen judicial ta padonang seta kaprek adim pek ponte mesenji pusi APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen ningje pon. Ta council si dak ke Karbi Anglong along lake ahemphu lo, lapen aron kadokave keselam ta council si ahemphu lo. Seta kedamtang arni ketheklong an abang ke, non an ketheklong abang ke council atum laso alongle ahemphu pu amat hala amethang amonit atum aphan kerapji kali si pisung rong lapuson si nangklem bom si vangbom. Lasi laso aphuthak abang ke ningduk lo lapen kevir akrong lok si ilitum abang ke dambom lo. Lasi judicial court atum abang ke longle si kenangji, ladak alongle vek nangji pu kali ha. La Rongpangthir alongle along kali pulo tangte judicial court ke kimun-ilo pu kalidet kente. Lasi judicial court ke nangvekpo, nangvekpo pu nangkokpo, judicial court ta kechokche thetan do, Pi apotsi judicial court dak nangleroklo. Lata council pen 2009 aningkan ilitum a-customary law ateng pen kachingsai halaso aron kevar phir ajoine si non dak judicial court nangleroklo. La nangleroklo non abangke itum lata mo kaprek a-chapter lo, kaprek a-angdeng lo sitame non judicial court abangke along kaprek ta itum abangke dak seng melang. Itum kim melang seta dak rat atum abangke dak kove jang phong hem biri abang dak cheselam thailo lapen osomar dak si lo kacharlilo lapen dak ke government apen dak ke dopik scheme dopiklo. Pini la Barpi Barso hemso ta do, IAY hemso ta do, dak me ri hingkan manang hing-etlo, dak Aadhaar card, voter ID dak cheselam-etlo. Lasonsi kaprek kaprek dak government a-documents lapen dak akhi an ke dak nangle-etlo government akhi an ke. Lasi non lapuson apor ahut an ta dak council pen abangke kethakdun abangke nelitum ke thang nangrap ne philo pu abangke lake amethang amonit aphan panungkuk lasonsi theklonglo. Lasi lake ningdukpik alamlo. Non nelitum ahin pen pini kipuji pu abangke nelitum song pu alam kali. Seta dak abangke lake methang akhei kesung alongsi arjapdunpo. Lasi dak rat aphan katharleji pu abangke nelitum abangke kroikrelo. Lapen katharleji pu alam along abangke ethe kipuji abang dothulang. Council atum jongsi katharle eviction klemji pulo tangte aron re pen kedo hala Phelangpi Kheroni along PGR, VGR along lelong kedo hadak Noktiki Bihari arat atum hala dak do. Noktiki bomlo, sai tiki bomlo, lapen hem ta dak abang non abangke pakka hemsi abang chikim bomlo dak. Pathir tanglo. Halatum aphan abangke Karbi Anglong along dak inglong aso atum do-an Karbi rat do-an ke jokta eviction klem nangne pu keningje abang avelo. Eviction klem non pusi keningjelo. Ante hala dak inglong aso arat atum eviction klem nangji pu keningje adim pi apotlo council atum eviction klemkledet ke ante. Non dak pini arat aphan abangke Karbi Anglong arat do-an atum ta eviction klem nangji pu ke jokta ningjeje. Seta council atum abangke dak abang eviction abangke klemji. Mate dak notice ta pithu-etlo. Lasi keklem ke kaiketa kaparlin dak abangke. Lasi lasonsi la Sarthe Phangcho alongle, alangli alongle ke Chiri 21 do. Chiri 21 alongle abangke kacheraipi abangke Bihari amonit cheraipi-detlo. Dak council angdeng an dak chedan laplo dak abangke Sarthe Phangcho aphansi longle pinangpo pulo, alongle seta Sarthe Phangcho longlelang. A Bihari atum abang ha Guwahati High Court along case pichoklo, ningkan 2013 aningkan Guwahati High Court pen dak order pilo, dak council atum alongsi longle aphuthak ke kangsai ajakong ke daksi dolo, appellate authority daksi dolo pulo. Seta halabangso alongle abangke pini arni anta Sarthe Phangcho along aphan ke pipelang pini arni anta. Ningkan 30 ta soselo nelitum mehang thekthe aphrang pen laso alongle alam kedo. Ta pini arni abangke Sarthe Phangcho ahem asar nung anta sining chechar-etlo ta pini arni anta longle chelonglelang. Jo lasi council pen kachari atum abangke kaiketa longle aphuthak ke aron do sitame keklem ke kaparlin. Bangso ahut APHLC Vothatlangso LA amaiphu Bikrom Hanse, Central Committee Organizing chunbang Kursing Timung atum pen pensi adim along kahumri dam. Patove ajo apor SDPO Bokajan John Das Khatkhati, OC M Brahma atum joijoi pen birta kelong mek ateng Khatkhati naka checking bom along kiri kakuruk bom ahut ihum Punjab body truck number UP 14 FT 4295 along pen KG 508 aganja kenepdunlong. Driver lapen handyman atum kachini mek ajok alanglitum kangting avarsai cho-en ponsi katlongjui pusi birta ripdunlongdun. Bokajan pen Bishnu Lekthe, News Fast Karbi Anglong. Nonke vangji Matijong niphai 2 arni rat athengno neseng kehang abang pu alam arjan paklang ponpo. Karbi atum lunkan lam arjan kaselam ansose kapaphrangdun thekji aphan pura Dongmukak rongsopi pen General Son Hanse mate Jenu Vlogs ahin pen puthot O Neseng Kehang abang pu lunkan arjan bonta ponthu. Bangso lunkan arjan kasonse pon along cheparjan pon abangphu lake Joyram Bey, Hunmili Teronpi atum henlo lapen lunsepo Sonjit Ronghang. Labangso lunkan arjan along direction Jorson Bey, cinematography lake Basistha Hanse, makeup Longki Tokbi lapen video editor Dennis Ronghang atum henlo. Lasi non labangso lunkan arjan kasonse pon angdung kiti non nangkeleji Matijong achiklo niphai tarik 2 arnisi rat athengno Ser Production pu YouTube channel along paklang ponpo. Lasi kadokave Karbi arat do-an setame lang pen kechokche kelele ajo do-an setame bidi sore chepachoi nang pusi Ser Production a-team atum pen pherangke athengno nangchethandun. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Dongkamukam Vaisong Pathu Aklam along Conference Hall along All Karbi Anglong Town Committee Employees Association ningkan esek amei ingni pon. Pini Town Committee Employees Association ningkan esek ameipi kangni pon along Nipu Charan Datta pensi mei chepahemphu pon. Mei along Diphu Municipal Board, Bokolia Municipal Board, Dongkamukam Municipal Board pen danglok kadokave longserkep Town Committee atum chetongdun. Penang an chingvaidet aphi akimi All Karbi Anglong Town Committee Employees Association arpu ingvai padopon. Akimi arpu lake meiphu arpu Nipu Charan Datta, Diphu Municipal Board, dunmeiphu Mon Kramsa, Hamren Municipal Board, Phukon Khaklari, Howraghat Municipal Board kongchunbang arpu Thengtom Terang, rapchunbang Modon Sing Bey, Bokolia Municipal Board, Harsing Timung, Dongkamukam Municipal Board, Bihin Ripang, Prodip Rongpi, Diphu Municipal Board, lapen klembangphu arpu kadokave bang 18 aphan arpu pekpon. Bangso amei along kacherai pon ke voreng anghoi amukha pathirthip nangji, achiklo abainong kelongle kachingthang pring apot pi-et nangji, Municipal Board employees atum akesung pachun pon nangji, lapen prapjin pen Karbi Anglong Dima Hasao Town Committee Employees Association Zonal Committee setame seng ponpo. Meiphu Nipu Charan Datta kaningje pon ateng ke. নতুনকৈ এখন কমিটি, নতুন কমিটি গঠন কৰা হ'ল। আৰু যিহেতু আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত ইতিমধ্যে আগতে নখন মিউনিচিপাল বৰ্ড আছিলে, এতিয়া আৰু পাঁচখন মিউনিচিপাল বৰ্ড আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে গঠন কৰিলে। আৰু শুনা মতে আৰু তিনিখন মিউনিচিপাল বৰ্ড আকৌ তেনেকুৱা এই স্থাপন এষ্টাব্লিছ কৰিব। গতিকে গোটেইখিনি মিউনিচিপাল বৰ্ড গঠন কৰাত আমাৰ কোনো আপত্তি নাই, আমি আপত্তিও নকৰোঁ। যিমান মিউনিচিপাল বৰ্ড হয় সিমানে ভাল। কিন্তু সেইখিনি যিখিনি টকা পইচাৰ কাৰণে আমাৰ বৰ্তমান এমপ্লয়িজসকলৰ যিখিনি অসুবিধা আমি ভোগ কৰি আহিছোঁ, সেই অসুবিধা যাতে আমাক চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা হওক বা কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰা হওক, কেনেধৰণে আমাক সংস্থাপন দিয়ে, সেইটো আমি তেখেতসকলৰ ওচৰত দাবী জনাবৰ বাবে বা আলোচনা কৰিবৰ কাৰণে আমি আজি মিটিংখন বিশেষকৈ সেইকাৰণে আলোচনা পাতিছোঁ। আজি ক'ত ক'ত পৰা আহিছে ছাৰ? আমি নখন municipal board, east Karbi Anglong আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ যি আমাৰ নখন মিউনিচিপাল বৰ্ড আছে, গোটেইখনৰে প্ৰতিনিধি। ডিফু, বোকাজান, বকলীয়া, হাওৰাঘাট, লাংহিন, ডকমকা, ডংকামকাম, হামৰেণ আৰু বৈঠালাং, সেই নখন টাউন গোটেইখিনি প্ৰতিনিধি আহিছে। Penang an Town Committee along staff ta ko-an ma kedo nangji aphai pen pabat krak titi. Bangso ajok penang an akesung do lapen penang an Town Committee atum ke achiklo abainong kelongle chiklo jon 10 jon 20 sose kelongle atum ta do. Lahai achokamar atum chiklo abainong kelongle pen hemtun kachoboche along penang an akesung chetong nang, anparta osomar lo kachocharli ahin setame penang an kasiksak chetong nang do pusi penang an chokamar atum pen chethan pon. Achiklo abainong kelongle si chiklo jon 10 jon 20 puta ningri rinti. Dongkamukam pen Komol Kathar, News Fast Karbi Anglong. Non malomso aphan birta ington sinang. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Diphu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors are as of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as infertility clinic, ultrasound, hematology, microbiology, biochemistry, ECG, clinical pathology, pharmacy, and much more. Master health checkup of general health blood, RE, ABO, RH, diabetes checkup, thyroid profile, lipid profile, kidney function test, liver function test, RE urine test also done here. Book your free home collection at 9707367150. Thank you. Birta kangton pen nangchirui thulo. 20 number Baithalangso LA constituency arlo Kheroni adung Chengbong Langsibu aklam along pini MLA Dr. Mansing Rongpi ahin pen kesik pontang Assam government along aningkanvang untied pu a-fund do. Bangso a-fund along pen lakh 5 atangka vansi Chengbong Langsibu aklam along cultural open stage along esom ponlo. Bangso aphi sai amo tame pangcheng phit nanglo. Long-e kesom amei along ardi dojot pen Nokbari, Habe Kong, Longsing Tokbi, Habe Haren, rong asar, VDC chairman barim Honsing Terang lapen Karbi Hamphang Asong atum chetongdun. Mei along Rongpi asangho pen ningje ke লাগিব। আমাৰ অসম চৰকাৰ সৰ্বানন্দ সোণোৱাল আৰু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত আনটাইড ফাণ্ড বুলি ইয়াতে দিছে, প্ৰত্যেকটা সমষ্টিত মানে 1 কোটি 1 কোটি টকাকৈ। এতিয়া এইটো ইয়াত বিধায়ক পুঁজি নেকি? বিধায়ক পুঁজি নহয়, হয়। এইটো আনটাইড ফাণ্ড। তাৰমানে কি, প্ৰত্যেক বছৰে যেতিয়া বাজেট কৰোঁতে বেলেগ বেলেগ শিতানত টকাকেইটা দি থৈ যায়, কিন্তু অলপ টকা কেতিয়াবা বাচি যায় বা নাবাচে আচলতে, কিন্তু মানে বচাই ৰাখে, যেন ক'ৰবাত কিবা এটা মানে কাৎচিত নাটনি হ'লে তাত দিব পাৰে। আৰু ইয়াতেতো মানে নাটনিটো হ'ল, আমাৰ বহুত জেগাত তেনেকে কিছুমান নিৰ্মাণ কৰিবলগীয়া কাম আছে, তাৰ ভিতৰত মানে 1 কোটি দিছে যেতিয়া দুইটা এই জ'নেল কমিটি, আমাৰ জেংখা জ'নেল কমিটি, আমাৰ ইয়াত চেংমঙত আৰু বৈঠালাংচু জ'নেল কমিটি, তাতো তেনেকুৱা এই অ'পেন হল বনাব দিছোঁ, 50 লাখ, 50 লাখকৈ। আৰু এইটো ইয়াত মাটি আবণ্টন কৰা নহয়, এইটো মানে এই মাটিটো ধন্যবাদ জনাব লাগিব ধনসিং ডেৰাই, মানে এইটোতো দান দি দিছে। যেন মানে প্ৰত্যেক বছৰে ইয়াতে যেতিয়া zonal youth festival হয়, কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটিসকলে ইয়াতে বহুত খৰচ হয়, এই ইয়াতে ষ্টেজ নিৰ্মাণ কৰিবৰ কাৰণে, অস্থায়ী তাৰপিছত ষ্টেজবিলাক। পেণ্ডেল নিৰ্মাণ কৰিব যাওঁতে এইটো টকাটো বাচিব বুলি এতিয়া ইয়াতে এইটো দিয়া হৈছে। Aningkanvang Zonal Festival katalon ahut pandal lapen stage kekim along henlo tangka kedamnei, lasi kethirthip ason jongsi dolote tangka kedam jumchetji pusi than. Kheroni pen Ransing Teron, News Fast Karbi Anglong. Pini abirta la-ansi pajutlo, dome thangme, kardom.